Шихбуба Шихсаидович заз фадлай чизвай чи муаллим яз, наставник яз чизвайди я. Школада кӀелдай вахтунда старший вожатый тир. Чи классдиз, вот, пионервилиз кьабулиз, пионеррин чпин устав чириз, пионеррин организациядикай ихтилатар ийиз, зи рикӀел лап хъсандиз алама. Адалай гуьгъуьниз комсомольская организация хьана. Шихбуба Шихсаидович хьана секретарь комсомольской, первичной комсомольской организации. Чаз гзаф общественный порученияр гуз, гьар классда вичин комсорг аваз, чун вири кӀватӀиз, комсомолдин уставрикай, комсомолдин кӀвалахрикай, вичини пример къалуриз, чаз гьахьтин тербия гайиди я. Мад заз кьисмет хьана, зун заместитель директора по воспитательной работе чи Куркентской средней школади хьана, первой школади, Шихбуба Шихсаидович тир заместитель директора по воспитательной работе Куркентской средней общеобразовательной школы номер 2. Зи чӀехи, залай яшдизни чӀехи, гьадаз вичин тежрибани аваз, вичиз хъсан, чун коллегаярни я, зунни биолог я, Шихбуба Шихсаидовични биолог муаллим я. За гьадахъ обращаться хьайи вахтунда, гьадакай куьмек къачур вахтарни гзаф хьайиди я. Заз гзаф ихьтин куьмек гайи кас я, заз хъсан патахъай чида вичин хъсан инсанвилин, вичин как муаллим яз, как наставник яз, как ихьтин организатор яз, гьадаз хъсан хасиятар ава, тербиядин патахъайни завай лугьуз жеда, вири патарихъай хъсан инсан я вуч. Мад ахпа кьисмет хьана, Шихбуба Шихсаидовича кӀвалахна чи директорвиле, вад йисуз и чи школадин директор хьана, зун заместитель директора по воспитательной работе яз, чна санал гъил-гъиле аваз кӀвалах авурди я. Чухсагъул Шихбуба Шихсаидовичаз, вичиз чандин сагъвал хьурай, яргъи уьмуьрар хьурай, чан сагъ хьуй. Виридаз малум тирвал, чи Кур хуьр муаллимрин хуьр яз гьисабзава. Вучиз лагьайтӀа чи муаллимри неинки райондин сергьятра, гьакӀ республикадин сергьятра, гьакӀни чи Россиядин бязи ихьтин къерехрани вичин муаллимвал ийизва, чпин муаллимвилин пеше кьиле тухузва. Чи школада тарсар ганвай, чи школада хъсан къиметар аваз акьалтӀарна чпин классар куьтягьнавай аялри, гьелбетда, уьмуьрда еке ихьтин чпин мягькем чкаяр кьунва, гзаф вилик-кьилик гьахьтин нетижаяр къазанмишна, чӀехи къуллугърал ала, чпи баркаллу муаллимри ганвай тарс, муаллимри ганвай тербия, абуру кьилиз акъуднава, гьабурукай менфят къачунва. Муаллимрин хуьр лагьай вахтунда дугъриданни чи хуьруьн муаллимар лап чпин тӀварцӀиз лайихлу, чпи тапшурмишнавай кӀвалах гьукуматди кьилиз акъуддай, гьахъвал кӀандай, чирвал авай, гьахьтин хъсан муаллимрикай еке коллектив я. Школада зун гъвечӀи аял яз школадиз атай вахтунда чи школадин директор Анварбег муаллим тир. Гьадалай гуьгъуьниз чи школада директорвал авуна Гаджалиев Зейнали муаллимди. Ада хейлин йисара кӀвалахурди я. А Зейнали муаллим авай вахтунда чи школадин коллектив генани мягькем хьайиди я, лигим хьайиди я. Са гафуналди, чи школадин коллектив ахьтинди хьана хьи, директор ава лагьана, директор, завуч ава лагьана, гьабуруз аквадай кӀвалахар ийиз ваъ, абуру гьа ава, авачтӀа лагьана, гьардаз вичин везифа чизвай, гьардаз вичин хиве тапшурмишнавай кар чизвай гьахьтин муаллимар тир. Гьайиф хьи, алай вахтунда гзаф муаллимар чи арадан амач, къвез-къвез чи коллектив дегиш жезва, цӀийи-цӀийи муаллимар, жегьилар къвезва, гьабуру чи жергеяр артухарзава. Зейнали дахдилай гуьгъуьниз чи школадин директор хьана Назир Магомедовича, Гаджиев Назир Магомедович, гьадан хейлин йисара кӀвалахна. Назир муаллимдикайни кьве гаф лагьана жедач, гьа директор лагьана тушир, ам халис вичи хайи халкьдин, хайи хуьруьхъ рикӀ кудай инсан тир. Ада вичин кеспидиз вафалу инсан тир. Ада рикӀ агудна, вичин чан эцигдай, гьи кар хьайитӀани кьилиз акъудна кӀандай, гьи кар хьайитӀани вичин кьилиз акъуддай, чавайни кӀанардай, гьахьтин хъсан инсан тир, Аллагьди хуьй вичи, Аллагь, генани уьмуьрар яргъи хьуй, вичин балайрикай, хизандикай рикӀиз регьят хьуй, гьахьтин чешнелу инсан тир. Исятдани алай вахтунда чи школадин еке мярекатрал багьа мугьман хьиз къвезвай инсан я ва гьадан чна тежриба пайзавайди я чи арада. Гьадалайни буяниз чи школадин мектебдиз мугьман хьана директорвал ийиз Гасанбеков Мегьамедкерим муаллим. Гьадани вичивай жедайвал лап хъсан дережада аваз, вини дережада аваз кӀвалах авурди я, школадин коллективди гьадаз гьуьрмет авурди я, гьа школадин коллективдинни директордин арада хейлин гьахьтин гьуьрметлувал, вафа, ихьтин гъавурда кьун хьайиди я, гьам чи хуьряйни я, и тӀвар кьунвай директорар са Анварбег муаллим квачиз вири чи хуьруьнбур я. ГьакӀ я вахтунда чаз хъсан чизвайвиляй чи карни арадал атайди я, чи школани гьамиша кӀвенкӀве жергейра хьайиди я. Алай вахтундани гила чпиз пенсияда аваз ял язавай чи директорриз генани чандин сагъвал гуй Аллагьди, чпин балайрикай, хтулрикай рикӀиз регьят хьуй. Алай девирда, исятда, алай вахтунда школадин директорвал ийизва Шихрагимов Мурсал муаллимди, жегьил директор я, вичивай жедайвал зегьмет чӀугваз чалишмиш жезвайди я, вири коллективдин гьадазни куьмек гузвайди я, коллективди гъавурда кьадай, коллективдин гьуьрмет ийизвай юлдашрикай сад я. Гила алай йис педагог-наставникдин йис хьуниз килигна, заз къе рикӀел хкиз кӀанзава, и Шихбаба муаллимдин 75 йис хьанвай юбилей лап шад гьалара кьиле фена, лап рикӀел хкидай хьтин, рикӀелай алат тир хьтин еке хъсан мярекат хьана. Зазни къе гьадан юкъуз адаз лугьуз кӀанзава лап хъсан хьтин са кьве рикӀин фикир. Шихбаба муаллим лап хъсан муаллимрикай сад тир, лап хъсан директоррикайни сад тир, хъсан хизандин иесини тир, амма алай вахтунда вичин аялриз ада тербия гуз, вичин пенсияда аваз, кӀвале аватӀани, гьадани чи герек тир чкайрал чи школадин крарихъ къуьн кутазвайди я, лап хъсан инсанрикай сад я. Мад заз Шихбаба муаллимдикай лугьуз кӀанзава, ам чи школада 2009 лагьай йисалай 2014 лагьай йисалди 5 йисан мундатда ада кӀвалах авурди я. Ам чи школадиз атайвалди чна гьам чи школада акъатай хьтин инсан хьиз кьабулна. Вучиз лагьайтӀа адахъни вичин себебар авай. Ада хейлин йисара чи школада пионервожатыйвилин кӀвалах авурди я. Ам аялриз мукьва я. Вични гзаф аялар авай хизанда чӀехи хьайи инсан хьуниз килигна, адаз аяларни гзаф кӀандай, ада гафунизни килигдай. ГьакӀ я вахтунда гьа чи школада гьада кӀвалах авур йисар, гьа вири юлдашри хьиз гьахьтин цуьк акъудай, гьахьтин хъсан, гьахьтин чешнелу йисарикай яз гьисабиз жеда. Мадни Шихбаба муаллимдин са ихьтин къилих хас тир, ам ачух инсан тир. Адахъ галаз фена жуван дерди ийиз жедай. Ада чин ачух тир, гьамиша адак хуьруьн кваз рахадай, адак зарафатни квай тир. И карди чаз лугьузва хьи, ада вичин хайи чӀал, вичин хайи бубайрилай чал атанвай адетар вилив хуьдай, адаз гзаф гьахьтин негъиларни чидай, кьисаярни чидай. Адан буба чубан яз кӀвалах авур тир, гьа уьмуьрдикай ада чаз гзаф ихтилатар ахъайдай. ГьакӀ я вахтунда ам лап гьадан къамат лугьуз чна, лап рикӀин хушвилелди, лап рикӀин сидкьидай, еке ашкъидивди чна къени рикӀел хкизва, за фикирзава, иллай анихъни чна рикӀел хкида, ам садрани чи рикӀелай алатдач. Чи къвезмай несилдизни ам еке чешне я. Мад сеферда заз адаз хайи югъни мубаракиз кӀанзава. Шихбаба муаллим, за дугъриданни зи патайни квез еке гьуьрмет авайди, чи вири Курхуьруьн коллектив, школадин коллективдин патайни квез гьуьрмет хьайиди я. Виридан мецелай заз къе квез хайи югъ мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьуй. Куь рикӀевай экуь мурадар, хъсан мурадар, куьне кьилиз акъудиз тахьанвай мурадар куь хтулри акъудрай. Заз аквазва, куь чешнелу хизанда яшамиш хьайиди я, куь чешнелу хизан квевайни гьам арадиз гъиз хьанва. Куь баркаллу хва, гьада куь фикирар давамардайвал хьуй. Къуй куь фикирар, жезмай крар, куь рикӀиз кӀамай крар гьабур давамардайвал хьуй. Куь агъзур йисарин суварихъ, хайи йикъарихъ агакьарай, чан Шихбаба муаллим, я Аллагь. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Виридаз малум тирвал, чи Россиядин Президент Владимир Владимирович Путинан указдин бинедаллаз 2023 лагьай йис чи гьукуматда год педагога-наставника яз малумарнава. Гьаниз килигна, чи гьукуматда, чи республикада ва чи райондани ихьтин план мероприятий лугьуда, са тестикьарнава и райондин кьил Саид Мусинович Темирханова, тестикьарна, чна чи райондани гьахьтин план кьабулнава. И пландин бинедин пунктарикай сад тир и муаллимдин, педагогдин, наставникдин пеше ихьтин виниз хкажун, гьам ашкара авун мад сеферда, урусдал лагьайвал, гьадан статус хкажун я. И гьа пунктунин бинедаллаз чна чи райондани и цикл передач чи педагогрикай, наставникрикай тухузва. Къе чун атанва Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадиз. Гьана хейлин йисара руководитель яз кӀвалахна, директор школы яз, гьадалайни алава яз 24 йисуз Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школада тербиядин рекьяй заместитель яз кӀвалахнавай Шихбуба Шихсаидовичан кӀвализ чун гьада мугьман хьанва. Чаз виридаз чида ам неинки ихьтин хъсан педагог яз, чаз ам виридаз хъсан инсан яз, хъсан ихьтин хизан кутуна, гьабуруз дуьз тербия гайи инсан, педагог яз. Гьаниз килигна, гьуьрметлу тамашачияр, квез инал гьахьтин педагогар чи хуьре, чи районда гзаф авайди я. Чна и цӀинин йисуз алахъда гьар са касдиз фикир гана, гьар са касдал са кьил чӀугуна, гьар са касдин чпин агалкьунар мад сеферда ашкара авуна, виридал агакьариз. Квез инал аквазва Шихбуба Шихсаидовича вичин уьмуьрда старший вожатыйдилай эцигъалди гьихьтин кӀвалах тухванатӀа, гьа кӀвалахдин нетижаярни чаз аквазва, гьукуматди гьадаз ихьтин заслуженный, лайихлу наградаяр ганватӀани чаз аквазва. Заз чи управлениедин образованиедин информационно-методический центрдин кьиле ва гьакӀ чи районда авай вири педагогрин патай, диде-бубайрин патай чи Шихбуба Шихсаидовичаз хьанвай юбилейни мубаракиз кӀанзава, вичиз чандин сагъвал хьана кӀанзава, вичи чахъай, чи школайрикай къерех тахьана ва и тербиядин кӀвалахда вичин пайни кутуна кӀанзава. Чандин сагъвал хьуй, Шихбуба Шихсаидович, квез. Чухсагъул, инал атана чаз ихтилатар авуна. Дугъриданни, гьукуматда тухузвай политика дуьз я, наставничестводиз фикир гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа идалай вилик кӀвалахнавай муаллимриз опыт аваз, тежриба аваз, гьабур чпин кӀвалахар хъсан эцигна ва кьилизни акъудайди я. Гьа ихьтинбурукай сад зун я. Зи куьрелди биография ихьтин жезва: 8 лагьай февралдиз 1948 лагьай йисуз чи хуьре, Курхуьрел дидедиз хьана, 50 лагьай йисуз, 1950 йисуз подготовительный классдиз фена, и 1966 лагьай йисуз школа акьалтӀарна, са йисуз совхозда куьмек яз жуван родительриз кӀвалахна, 1967 лагьай йисуз поступать хьанва заочно биологический факультетдиз, Дагестанский государственный педагогический университетдиз. Гила гьа вахтунда институт тир ва гила университет лугьузва. 1972 лагьай йисуз за акьалтӀарна, и одновременно кӀвалахдиз хьана за школада. Месела, ноябрдин вацра зун рахкарна старший пионервожатый яз Зикрин школадиз. Са йисалай октябрдин вацра 68 лагьай йисуз хкана Курхуьруьн средний школадиз, вучиз лагьайтӀа аялрин кьадар ана самбар авай, 1000-дилай виниз аялар авай тир. ГьакӀ хьайила кӀанзавай кьве вожатый, и одновременно за вожатыйни хьана, и секретарь комсомольской организациидини хьана. Са йисуз, 1973 лагьай йисалай 74 лагьай йисуз за армиядин жергеда къуллугъна маса гьукуматда, Чехословакияда служить авуна. Ахпа майдилай 74 лагьай йисалай учитель химиядини биологиядини яз Курхуьруьн средний школада кӀвалахна. Ахпа 1972 лагьай йисуз школа чара хьана, Курхуьрел кьве школа арадал атана, Куркентская средняя школа номер 2. И вот гьана учитель химиядини биологиядини хьана. А 85 лагьай йисалай за гьана хьана заместитель директора по воспитательной работе, яни организатор лугьузвай а вахтунда. И 2008 йисалди, 2008 йисалай зун Курхуьруьн сад лагьай школадин директорвилиз ракъурна. И 2014 йисуз зун пенсиядиз экъечӀна, и исятда ял язва. Пенсионер я, ветеран педагогического труда я. Ну, заз гьукуматдин патайни ахьтин чухсагъулар, ахьтин грамотаяр гьабурни хьана. Например, къачун чна, как хороший учитель яз, воспитатель яз, заз авай дирекциядин патай грамотаяр, награжденияр хьана, районное управление образования тир а вахтунда, гьабуру ганва, почётная грамота обкома ВЛКСМ хьана а вахтунда, Центральный комитет ВЛКСМ-дини почётная грамота хьана. Са шумуд, ну, благодарность заз Президиум Верховного Совета СССР-ди, награждать хьана зун отличник образования Республики Дагестан. А 2002 годдилай указом Президента Российской Федерации медаль гана за заслуги проведения всероссийской переписи населения. Общественный кӀвалахрин хуьруьнни за самбар иштиракурди я. Са шумуд сеферда зун сельсоветдин депутат хьанвайди я. ГьакӀ хьайила халкьдин, аялрин, учителрин патай заз дугъриданни гьуьрмет, уважение хьанва, чухсагъул виридаз. Завай жедай зегьметарни за чӀугурди я, жуван кӀвалах патал, жуван хуьр патал, жуван аялар патал. Конечно, исятда ял язва жуван хизандихъ галаз сад хьиз. Хизандин патахъайни зун хъсан бахтлу кас я. Зи аялри куьтягьнава педагогический институтар, кӀвалахзава Москвада са руша, Тюменьда школада кӀвалахзава са руша, са руша Махачкъаладин Каспийскдин школайра организаторвиле кӀвалахзава исятдани. Гадади куьтягьна Дагестанский государственный педагогический университетда кӀелна сифте, ахпа третий курсунилай переходить хьана пединститутдихъ. АкьалтӀарна куьтягьна а чка, къачуна высшее образование и са диплом къачуна Дербентдин Юждагда экономический, исятда ада кӀвалахзава Белиждин посёлокда начальник газонаполнительной станциядин яз. Заз исятда авазва 13 хтулни ава, кьве птулни ава, чан сагъ хьурай виридан, вирибурухъ галаз чини дуьнья ислягь хьуй, чаз жедайбур шад хабарар хьуй, шад кӀвалахар хьуй. Куь чанни сагъ хьурай, атана чаз интервью тухузвай, квехъни агалкьунар хьурай.